Dalan. Kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. Agmauyong ti mangibibiyak iti umap-apoy apana. Ti kayarigan ti tao ang mga allilaw, iti karuba na sana ko na, agang angawak laeng. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Wen, manang. Ibagak to kan ni nanang. Bye. Uy, kamaro-maro to cellphone mo pare. Ay katuna pare. Nanda ka di parikot. Amangan mo't no tinakaw mo na ita. Oh. Sana ginatang ko dayto eh. Oo, sigurado ka? Saan ko mahamat akas dati pa nagsasaom pare. Kita mga aduti tao dito'y paradaan. Kasano no panunutan da, apod nung agtatakawak. Sharkit di man. Di ka lang maangawan. Ay na pare, saan ang maiparbang tikas tang angaw mo? Daka mo kara kayo. Seryoso kay launay ngamin. Nakababain nga road. Nang runa, kat aduti nakangag iti imbagam. Kasanon, no day tanga angaw mo, tipa ka ibabainak. Daka mo ken ka. Sensitibo kakit di ah. Iso ka di dayta ti cellphone nga ibagbagada at tinakaw mo? Nay, ginatang ko da ito a cellphone. Isumot din ang ko sayang gusan. Adda ka no cellphone na tinakaw mo? Asino tinangibagakan ka nga adda tinakaw ko a cellphone? Dagiti kalugaran tayo ah. Ay, kunak tumat. O, apay. Basol na di Tomas. Kasanumat ngamin. Amo na nga adu ti tao di paradaan idin palabas sa Sabado. Ang awon nakpailaang mat. Saan nga ro dapod no? Uray marigrigat kami laeng. Saan ko nga aramid ti agtakaw? Kasangsangpot mo pa'y laeng rumwar ka manan. Mapanak iti ayan da Tomas nanang. Anya ti aramidom iti ayan ni Tomas. Inagkasarita ah. Saan anasaya ati kasyang araramiden na kanyak? Anya ay ti basol na ken ka. Amok nga iso tinaggapuan ti damag nga agtatakawak. Anya? Di mat ngamin agtantanang day a tao. Pagbalinan na nga ang angaw amin. Anya nga ita? Kamalikat nga ron ti panagawat dagiti nakangag iti imbagbagana. Kasta manen ti naramid na iti kaaruba da idi napalabas a bulan. Agsagana day jay. Talaga ang makangag kanya kunakmat. Ay na, makisarita ka iti nasaya at anak ko. Di ka makiap-apa. Tama nga no si ka ti madaksan. Oh, ano ti gagaram? Disturbo ka mat? Naragsak ka kadi iti naramid mo, ha? Anyat parikot mo aya. Agdinamag dito'y lugar tayong agtatakawak. Aya? Kat amok, asika ti makagapo. Inton sumaruno, agpanunot ka pa'y, sakbay ng agsao ka. Di mo timbagakin ka nga ang angaw lang na jay. Ang angaw para kan ka, ngam negatibo ti epekto na kanyak. Kasano, numaikatag iti trabaho. Awan amok dita. No awan ngamin nasayahat nga ibagam, agtal na kalatan. Maminsan pa'y nga aramidam tikas jay. Makitam ti birbirukam. Saan nga amin abanag kat pagbalinam nga ang angaw si ka Tomas? Sensitibo ket di dagiti tao ah. Na, ikalintagam pailaang tidakas nga aramid mo. Pudno mat. Basol da, no serious one dati imbakak. Agpanunot ka man, Tomas. Apay ngamin a big deal ka na kayo. Ket daya lang matinsawang ko. Dayjay laang ti insawang mo. Ngam kita man ti epekto ti insawang mo ikipadam a tao. Sigurado nga adda na mati iti imbagam. Alawin, basol ko. Agtal na kang arudan. Na, si kalangarudan ti nagbidot. Si kapay ti kasta. Agin na naakaon. Pangasim, tadi nak disturboy. Di ka mangan? Sana ko na mabisin. Ala, makaamu ka.
Ni Tomas ngay. Adda iti ayan ti kumpare na nanang. Adda ka di masapulukan ko na. Kaya't ko laba ka sarita. Nadamag ko ngamin nga inangaw na kanon isame. Pudno tinadamag yun nanang. Ay, una yun ayan ni Tomas. Awan mat nga rudenggan na asa unanang. No saan pa'y nga agbalbaliw day dya tao. Day tanto ti pakaisagmakan na ko naklangar udaon. Naisam iti ang angaw. Iso nga ado ti gumurakan kwa na. Takas jay ti aramid na nanang. Uray siyak mat no angawon dak akas jay. Talaga agumura ak. Saan ang maiparbeng ti ang angaw akas jay? Nakunayo pa'y nanang. Mala, agtugaw kayo, tagkape tayo. Pangururayan nyo kin ni Tomas. Inururay da kano mat nanang. Gaputa na patag ti pagsaritaan ta. May papanitan niya. Saan amay parbeng apagang angawam ti padam a tao? Kunaklakit din no napatag ti bagayo. Na, denggem ka ding amin ti maibagbagaken ka anak ko. Ammo konti bagayo nanang. Apaya kasta ka, Kasto yung arod mat ti kinataok. Ay, awan kit di ti babain mo Ha? Day tanto ti pakaisagmakam, no di ka pa'y laagnakam. Awan mat dakas nga aramida kanakwada. Ang angawak lang matida. Ka, addan na saya at nga ibunga ti kasta nga aramid. Tapno da pagkakatawaan nanang. Ay, diyakam mo kan ka, Tomas. Di mo ammo ti makuriktar. Awanan, nanang. Apay ka de anak ko. Apektado ti trabahok. Gapu iti naramid day at Tomas. Anya, Masara ko, nanang. ay katkasaritam ti busyo Ibagam asaan apod no ti sayang gusag nga agtatakaw ka. Urayag, no kasaritanak ni boss, nanang. Saan mabalin maikat ka iti trabaho mo, anak ko? Day tangarod kat, nanang. Narigat ti agsapo iti pagtrabawan. Awanan ti pagparikotam sa ami. Anyat kaya't mo asawan, pare. Kinasarita nak ni boss. Imbagaken ko na asaan apod no ti sayang gusang nga agtatakaw ka. Pudno ka di? Wen, awanan ti pagparikotam. Taamon ni boss ti pudno. Ay na, agyaman naklaunay pare. Kunaklakit din may kata ko iti trabaho. Ay, no apay nga minakas jeti isawsawang ni Tomas. Huwag nga rod. Pakaisagmakan tikas diyang aramid na. Makatumpong kumamat tinaturturod nga miso. Sapay la kuma, tapno agnakam. Ket, agyaman akmanan ka Gapu iti tulong mo, pare. Makabulanan na jak nakitkita ni Tomas, nanang. Wen tada ijay syudad, anak ko. Anya nga iti aramidan na ijay syudad, nanang. Ijay kanubot tayan ti kontrata da. Nasayaat nga rod ano kasta. Awanan ti kagurgurak a kalugaran tayo. Ay wen awanan ti tao mga asarken ka. Naku, nahayo pa'y nanang. Ay, makaangsak matlangin. Ang kaano nga taamalpas ti kontrata da, nanang? Day tati saan ko nasaludsod ko ni tatang na. Ang tinapatag, imadayo pa'y. Tapno maliklikan, tirire. Nagawid ka mat gaya man, Tomas. Nasurok adwa atawon nyo mat ijay syudad, At damot siguro nagbaliwam, anya. Sa anak ko mga gawid, nagapa kami ti katrabahwak nanang. Anya, Pasano, kat di daam mo ti maangaw. ay unay kan anak ko. Di ka mabutang aya. Ang angaw lang mat dayjay. Di mo nangagtinyos may papan iti binagsulda. Apay, sino ti binagsulda nanang?
Agdengeg ka ngamin iti news, tapno ammom ti mapaspasamak iti aglawlaw mo. Amangan no inton madamdamak at nagan mumut ti mangegan iti radyo. Saan to mapasamak kanyak dayta, nanang? Di ka agsao iti kasta. Tadi mo ammo ti panunot ti tunggal maysa. Nay, si kamat gayam sami. Long time no see, ah. Nagawid kam gayam, Tomas. Nabayag asan ta nagkita, ang aging gayta, saan ka pa yan ang asawa? Awan pa'y nobyam. Baklakan samot. Oh, anya ti kunam? Baklakan samot, kunak. Ano? Apa yan dumanog ka ngay? Tawanan tinapalabas. Ko. Ngam awan pala tinagbaliwam. Jak magustuhan ti tabas ti dilam. Saan lang anam na minsan ngay naramid mo kanyak ti kasta? Na, Awan ti dakas nga aramidakan ka? Ngam kastakit din ti panagsasaom kanyak. nagdakon ba kayo? Ano ta bibig mo? Apay ti bibig ko. Agdardaramat. Di mo latan ni kaskaso. Dinanog daday tanya. Asino tinangkabil ka? Saan mo ta big deal dayta? Kan may saan mo ta nasakit ti danog na? Adaman siguro inangaw mo na niya. Awan. Ay na Tomas, saan da ka adangran ti padam a tao no awan dakes nga aramidam kadakwada? Ta ipilit na. Awan ko naklangarudan. Am mo kan Tomas. Panagsasaumpay laeng ket ammo kon nga agul-ulbud ka. Ala, adakan ka reta. Panunutan no niya ti kayat mo, panunutan. Talagang awan nagbaliwan day at Tomas, nanang. Ha? Apay ni Tomas? Baklakan samat. Kunanakit din kanyak. Anya? Dinanog kun ati bibig na. Ay unay kan sa amay. Apay ngay akinabil mo. Kasanaw no idarum na ka. Di agdarom laeng. Sa anak ang mabutang nanang. Nauma ako ni kas... Saan asyak ti ang angawon na itikas jay? Tatalaga ako mabila ka. Amok akas jay ti ugali na. Hanggang saan mo ko mga inaramid ti kas jay anak ko? Tapno agnakam, nanang. Kurang paikit di day jay Anya? Narigat mat ngamin akasar-sarita. Tasaan ang makaaw-awat. No kasta, dinanog mo ni Tomas? Ngun pare, dinanog kun ati bibig na. Ay, no apay mo't nga minakasjay ti insawang na ah. Mahilig nga ron iti ang angaw. Naumaak mateng. Ay, bareng agnaka man, dadya kalugaran nyo. Maminsan pa'y nga ulitan na tikas jay. Saan laang adanog ti maramanan na. Narigat mat nga men, dagul ulimag no maminsan, takarkarwan da. Huwag nga ron pare. Naimbag kumaan no pagsayaatan ti isawang na. Saan mo't nga ron? Ta makapasair itirik na. Pakaibabainan pa'y kitdi no daduma. Kunakon ka. Da kayo day tananais ka. Dahil ay si kabot gaya, Brisa. Agpalingki kayo kadimat, nana. Nalpasan. Itulod ko ni Jay Paradaan. Ay, ag-first trip kayo nga ron? Aywun atay supay ti aramid at Jay Balay. Aywun gayam. Kumusta nga iti bibig ni Tomas adinanog ni Samay? Ah? Ni Sami tinangdanog iti bibig na, nana? Won. Bakla ko na kanungamid nila kay Mau. Iso aday chay, naasarmutan ni Samay. Kunakon ka. Adaman gaya man inangaw na. Ay, talagang awan manaknakam da ya tao. Ay nanana, pasensya kayon. Pero huwiso ti ipapa iti asawak iti anak yun. Saan mo mo't abasol day chay, balasang ko. Di kay madanagan. Bagbaga ak tumanan ti asawa. Naimbag tadinanog laeng ni Sami tabibig mo. Anyat kayat mo asawain. Ni Sami mat gayam tinakaapam. Kahit, anya kumaita. Naimbag tadanog laeng tinaramanam.
Saan nakaabinagsul? Apay kumangay pagsulan nak. Kat no adda ka no binagsul ti katrabahuan na ijay syudad gapo iti kankanyaw. Saan mo tasyak na jay? Wen angem kasanungay numauma dagiti tattao nga asaram ket kas jemet ti aramiden daken ka. Pangaasim man Tomas, agbalbaliw kan. Di mo urayan ang maospital ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Agtanang ka man si ka, Tomas. Awan inaramid ko adakas na lang. Kat no adak lang ni ti balay. Sa anak mo tarimor. Tapa nagsasaom ti parikot. Saan nga amin abanag ket pagang angawam. Ne. Apay nanang. Saan kayo umot na maangaw ita? Kayat mo ti maospital, ah? Ay, saan ah? Sino matikayat na ti ma-hospital nga? No kasta nga ron, agsingsingput ka. No awan ti nasaya at nga ibunga ti ibagam, nasaysaya at no aguli magkalatan. Kitaem tabibig mo adinanog ni Sami. Ha? Anya ti laban mo kadagiti inang angaw mo no agtitinulong da. Amangan no saan laeng adanog ti maramanam. Iso nga ron, saan ako narimwar? Tamangan no adamanan da ka sa may sawang ko dita. Kasta agsingsingput ka. Tapno saan ang mapabainan ti padam a tao. Kantap no mailisi ka iti mabalin, apakaisagmakam. Nasaysayatan, adi ka agsasao, ngam ti makaibalikas ka iti pakasairan ti padam a tao. Liklikam ti agangaw, no makapasair mo at ti balikas mo, agtanang ka iti panagsasaom, taamangan no maisagmak ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Randy Castro. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 20. Makipagbiag ka kadagiti masirib at tao kat agbalin ka ang masirib. Ngam dagiti makikadwa kadagiti maag kat agsagaba iti kinaranggas. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, agkapeta pa'y. Agyaman ako na, friend. Anya nga may nantikunam nga ibagam, friend? Nakasaritak ni Madam Connie, kat adda ka numanen ipaaramid na. Adda manen pag-extra, anta. Dagasan nak tumanen ije balay, ah. Kaano kanungay? Inton Sabado, friend. Agdalos ta kano iti arubayan da. Ay kat nasaya at ano kasta? Adda manen pagkwartaan ta. Pagururayak iti awag ni Auntie Susan. Ay, kumusta nga iti trabaho a pangisarkan na ken ka? Awan pa'y nga rod. Saan na kanupay akin nasarita ti gayam na? Ay, gayam na gayam ti akin kuko iti pagtrabaho wakto. Naimbag ka pa, friend. Adda ni Antim at tumulong kan ka. Friend, ang mga no adda pa'y mabalin ang ma-applyan ijay. Bagaan kan tulaangan. No anyat ibagan ni Auntie kanyak. Friend. Agrobat ako ang tatang. Sa dino ti papanamaya. Ada pag-ekstraan mi ita. Awan pagdanagan nyo. Tanilaar ni agayam ko ti kadwak. Anusak pa iti makitangdan. Pangurayak iti awag ni Auntie Susan. Sa dino ti pakitangdanan yu aya. Iti ayan da Madam Connie. Dalusan mi kano ti arubayan da. Nagpakadakan kaninanang mau. Ang mga no sa pulan na kamananday jay.
Saan pa, tatang? Da kayon ton ati mangibagakan kwa na. Nasa pamot ngamin arimwar. Napadan namanan nga eh. Iti ayan siguro tigayam na tatang. Agrobata kon, taaguro urayan tigayam ko ijabalayda. Ala, kay tagan-anad ka. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Auntie Susan ti imawag nanang. Ada good news na. Ha? Adda trabaho mo? Ada nanang. Mayat ka no ti posisyon ko iti negosyo tigayam na. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Ay na, adda mo't laang ang trabaho. Wan nga ron, nanang. Nabayagan nga inururay ko dahito agundaway. Amagando adda pa'y bakante ijay, anak ko. Apay nanang, kaya't yumot ti agaplay? Saan? Para kanila arni agayem mo. Kaasimot no panawam. Dayjay laang, taawan ka numot. Nagisarita lang ni Auntie itigayam na. Tapno makapagtrabaho aklaang ijay. Say-saya atom nga ron ti trabaho ijay. Di mo ibabain ni Antim asusan. Naimbag nga aldaw yo, sir. Agtugaw ka. Agyaman ako na, sir. Si kagayam ti ka anak ni Susan. Wan, sir. Kas makita kiti requirements mo kat college graduate ka. Kan business-related ti kurso analpas mo. Wan, sir. Amumot siguro na niya tiagbali na trabaho dito eh. Wan, sir. Naibaga kanyak ni Auntie Susan. Kasaritam to ni Maya inton madamdama, taytod na ken kati records idi napalabas sa bulan. Wan, sir. Kat agyaman aklaunay. Aramidem anasaya ti trabaho. Tadyak kaya ti empleyado nga irresponsable. Adda manen pag-extraan ta, friend. Awanan oras ko, friend. Ni, apay nga eh. Wana, tanang rugi akmatan iti trabaho. Nang rugi kagayam adagos, kaano laang idiimpasam ti requirements mo. Siyempre, amamo ni Auntie Susan ti boss ko. Iso aday jay. Nalaka lang ang naawatak. Congrats Addamot laang ang trabaho. Nagasat ka, taadda bakar mo. When sa anak anarigatan ang nagbirok iti trabaho. No adda hiring, ibagam to taga-playak manmat. Sayang tinadal ko no saan ko amay apply. Okay, friend. I-message kan tulata no bilang man taadda ti hiring. Agyaman ako na, friend. Sige, agpakada ak nga rudan. Taadda pa'y lakad ko. Nalpas ka din ti imparamid ko a report ken ka. Nalpasan, sir. Munti nga rodan, takasapula kita. Kwa, sir. I-print ko laang. Agawam. Gayam, ada may deliver a supply inton madamdama. Sika pa lang ti in charge, wen? Nakalibmot ngamin ni Marisa. Sige, sir. Siya kung ti makaam mo. I-receive ko laang, mat. Saan mat ang narigat day ta trabaho? Sakbay nga receive mo. Sigurado makumpleto tin deliver da. When, sir? Ala, i-print mo ti report nga naramid mo. Taala kita matlaing. Itulod ko to iti office yo, sir. Okay. Urayak nga ro iti office ko. Asap, Takas na ko nakitayan. Kasapulak day ta report. Imay nila arni dito'y balay itay. Apay ka no, nanang. Anya timay na imbaga? Awan mo't kit day. Di magaslaang. Tiyam muna ngamin kat adda ka dito'y balay. Kunak ano napatag ti ibaga na. Manumot ten nga agkuyog kayo. Saan akas idi nga agkuy-kuyog kayo ang makitangdan kan makimisa. Sa bali itan, nanang. Adamot nga ng trabaho. No mawayaan ka, sarong karam mo't adyagayim mo ijabalayda. When nanang, makitan to. Anya makitan to? Aramidam Saan aga po taad na trabaho mo, kat lipata mo nila arni agayim mo? Saan mat nanang?
Replayak lat tamat dagiti text na kanya. Nasaya at nga road no kasta. Hello, makitugawak man? Sige laang. Siyak ni Alona. Nice meeting you. Si Kagayam, ti kabarbarong ibagbagada akatrabahuan ni. Wen, siyak nga rod. Awan sapay matgayam mo akatrabahuam. Awan pa'y nga rod. Maikadua lawas ko pa'y lang amin ditoy. No awan pay. Ada kami laang ditoy. Nangat nga to ti posisyon mo. Ngampanag ko na kat saan a big deal dayta. Talaga saan? Si Kakit Dimat. Wan gayam. Adalakad minton malam. Mabalin mo ti sumurot no kayat mo. Sa dino? Sumurot ka hatop na mamuham. Di ka madanagan. Mapanmatlaang ni Melissa akatrabahuan tayo. Iso asaan ka ama out of place ijay. Adda ka din ni Celine, nana. Rimwarmot man na balasang ka. Anya nga oras nga iti panagawid na. Ay, sigurado amarabyan manunday jay. Kadua na ngamin, dagiti gagayim na. Gagayam na. Uwan, katrabahuan na kan umot dagi jay. Kasta ka din, nana. Ada ka di ibagamkan kwa na balasang ka. Ibagak ko maamakimisa kami inton bigat no nawaya, Day tati may sapay. Naliwayan nan samot ton, ti mapan makimisa. Wen nga rod, nana. Mala, bay amta ibagak to kan kwa na inton agawaid. Bareng makimisa mo. Agyaman ak unay, nana. Di na mo ngamin replyan dagiti text ko kan kwa na. Iso ana panunot ko ti umay. Tapno makasaritak ko maiti personal. Ngam saan pa'y matgayam anagawid. Day, anya ngay dagita inyawin mo. Bagkan badbado mo tagta. Adda ka ti parikot, nanang? Day tati papapanan ti sweldom. Amang ano di mo mutla mausar amin dagita. Ni nanang mat. Mausar ko dagitoy, Imbes nga agurnong kakit day. Ay nananang. High standard dagiti gagayam ko ita. High standard mo nga ibagbagam. Amo yun nanang. Saan mo't mabalin adudwa lang tibag ko. Masapul nga adumat. Tapno di da panunutan mamirmira utak. Na social climber kamot gayam no kasta. Social climber? Uy, saan Ada kwartak nga igatang ko, nanang. Nag-message ka di kan kajagayam mo. Nila Arnie? Wen, makimisa kayo kano inton bigat. Ada sa bali alakad ko, nanang. Na adda man sa baligaya mo a prioridad mo ita. Naliwaya mo unti mapan makimisa. Kasangay ni Alona inton bigat, nanang. Isong agbar kami kano. Manan, inton bahang over ka, saan ka manan nga agtrabaho? Kasangay nila Arnie ita. Di ka kadimapan. Masadutak tatang. Anya? Aginanak ita. Amuyo mo't anabambanugak. Ay, nudalo na ti kadwam. Oray minalam nga agbar kayaw. Di mo ibagaan na banog ka. Ay natatang. Di yu aya makita. Ti anya? Da Alona tigayam ko ita. Ay, unay kan ay anak ka. Pilyem mat anay mbag ti pakigayimam. No awanan tinasayat ngay bagayo. Panawan dakon. Takayat ko ti maturog. Di kay disturbo. Takasapulak ti inana. Marabyan tumanan day di asilain. Ay, dakal tinagbaliwan ti anak ta. Wan nga rod lakay.
Sipod nagtrabaho ijay, nasursuro na matan ti agbar. Saan laang aday ta? Gastusan na matan amin na sweldo na. No apay ngamin adagi jay pa'y tinagbalin agagayim na. Day tapay ti maysa. Bad influence dagiti gagayem na nga insukat na kanila arnay. Di na payin masangaw ti mapan makimisa. Awanon, maiyaw awan lakit di anak ta, nukas jay laang akanayaw lakay. Kasaritam tuman nila arnay. Ibagam ano nawaya, kahit kuntakan nalata ti anak ta. Ala sige, ta ibagak tukon ko ana. Kampante ak ngamin, no nila arne ti kadwana. Tamo ka na saya at tao nila arnay. Sana kas kadagiti gagayam na ita, mahilig nga agbar. Wun nakapurpurmada pa'y Kapay nga agsapa mo't ti panagawid mau si kasilain. Tinapatag, nagawidak, tatang. Ay, nahang-over ka pa'y. Sana bali Taawan mo trabaho mi inton bigat. Ay na, kasjay a klase ti gayam, ti kayat mo apakisursurutan na. Apay tatang, adda ka di parikot? Ay na, awan latam mo kaw nanakaw. Nusan mo pa aliklikan dagi di akatrabahwam. Isudan taw, ti mangisagmakan ka. Maisagmak mat asasawon nyo, tatang. Naragsakak tupay, tunggal agkukuyog kami. Italaeng dayta. Di mo amaw, noan niya ti sumaron o mapasamak. Isu apilyam kumamot na imbag ti agbalin agagayam mo. Tatang, amok ti araramidak. No apay ngamin apakibyangan nyo, agraman day taabanag. Mayat ti uniforme, laarnay balasang ko. Pagtrabahuam ka dita. Iti may sa grocery ijay sentro, nana. Ay na, nasaya at at dagaya mo na biro ka mapagtrabahuam. Wala na, kalkalpas lang ti trabaho. Ni Celine nga kumusta mo ti trabaho na? Nasaya at mo't siguro balasang ko. Mabalin mo mo't nga i-message ti gayam mo. No nagado ti message ko kan kwa na, nana. Ha? Di na matreplyan. Iso ano daduma, mabainak matan nga ag-message kan kwa na. Kan adamot nga minan sa bali agayim na. Nakitak ti impose na idi na minsan. Ada ka din ni sir? Ada yung office na. Nagungat ka di? Kasta unay ti umot na kada kami itay. Sigurado ang maungtan ka mat no maamuan na asimangpet ka. Nang runa kat nala daw ka manan. No kasta nga rod, masapol ang makasaritak na Auntie Susan. Uy, no dapay maaramidan na. Basol yung amin. Oh, apay ada kami ti papasulam. Wana, ta sinurwandak nga agbar. Agpapada tayo lang arudan ang maladladaw. No, Uy, desisyon mo ti simort kada kami anya. Iso adi na kang pabasulan. Isaganam lagi ti report akasapulak. Isaganam, tamangala akton iti kasukat mo. Apay ngay akasta, sir. Agpapada kayo kada alona. Mala daw kailangan ruda na sumrag. Diyo pa'y aramidan anasaya at itrabaho yo. Sir, pangaasiyo ko mata, di naksukatan. Naibusan ti pasensyak kada kayo. Malugi ti negosyok no kastalang tararamidan nyo. Oh, nagbibingayan nyo kadi ti kwarta a kinupit niya alona. Kwarta? Awan amok iti dayta, sir. Di kan agin di mo. Isubliyo ti 20,000 a kurang iti koleksyon tayo. Amok, ana eranod kamet. Tada kayo ti agkukuyog. Awan ang tata.
Naikata kon iti trabaho. Imawag ni Antim Susan kanyak itay. Anya timbaga na. Impulong na dagiti kalukwam Ay, kasta unay ti unget na, taimbabain mo kanaw. Nagbidutak, tatang. Ngam awan intensyon ko nga ibabain ni auntie. Kahit, anya nga raw ti maitulong dagiti gagayem mo kan kaita. Awan, tatang. Agpapada kami pa'y anaikat iti trabaho. Hawanan sinayang mula ang ti oportunidad. Idi pa'y nga ibagbagami kan ka. Aliklikam ti gagayem akas jay. Ang sulpang kamat ngamen. Laarni, kumusta kan? Celine, anya dar aramidam dito'y balay? Naikatak iti trabaho. Anya? Damag ko, agtrab-trabaho ka kano iti grocery store ijay sentro. Pudno tinadamag mo. Ang mga no adda bakante ijay. Ang mga no adda hiring. Agaplayak ko ma. Awan hiring ita. Kompleto kami ngaminan. Kasano akpay itan. Sapay awan urnong ko. Dagiti ngay gagayim mo nga ipupus mo iti Facebook, idi. Awanan. Sa andak mo tin apagan ano. Tagpapada kami anaikat iti trabaho. Inramandak pa'y kit di iti kalukwanda. Anya? No amokla ko maapakaisag makak ti panakigayam ko kadakwada. Sa anak latta ko man asimurot kadakwada. Di mo sayangan ti oportunidad adumtengken ka no di kat saya atem kan igaed mo ti panagtrabahom tapno maayatan ti boss mo kan ka ket magunggunaan kan tupay. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Salmo Kapitulo 77, versikulo 2. Agkararagak iti apo iti tiyempo ti pannakariribok ko. Agpatpatnag nga agkararagak asinga nga to dagiti imak ngem awan pannakaliwliwak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Christine, adda ka di sore eyes mo? Ay, pangasim, dinakparangan, tamangan numaakaranak. Awan surais ko. Oh, kat, apay nga rod alimtag, dagita matam, kan, nakalablab baga da. Linadlad ko, tanagatal ngamin. Di ka man, nagsangsangit ka anya. Saan? Di kan aglibak. Kita amne. Agtad manan dagiti luwam. Aguray yalaan ka iti tisyo. Adtoy. Anya manan aya tinapasamak. Ni ka di manan Joel ti makagapo no apay ngagsangsangit ka. Friend, sakbay nga agawid ta. Padasan tapay man ti mapan iti kaluklukat at Chinese restaurant ita sentro? Anya ti makunam? Sa anak ang mabaling ita. Umay naksukunan ni Joel. Kat, ibagam asumurot kadatan Talo tayo amapan ijay. Ay napasensya kan, friend.
Di na kayat nga da sa bali akalangan mi amangan. Anyamot a klaset boyfriend dayta. Ni, isuratan. Sapay agbusina adagos. Kasta na nga ron. O sige, mapanakon. Agkita tantuin ton bigat ijay office, ha? Sige, bye! O sige, aglugan kan. Garasam. Payag ka. Ay na, katno imayak mat adagos. Saan ka mat anaguray itinabayag? Oh, inayado mo ati ang drive. Makapanervyos ka mat. Malas na talaga. Siyak ka di tibagbagam amalas. Nabakak manan iti sugal. Kaano ak na tayo ang makatsamba? Iso anapudot ti ulom ita. Ay, kwarta man. Ananwam? Paggasolina. Mano, Ay, magasot lang. igasulinam amin day ta 500? I-full tank ko. Nagadukot a reklamo mon. Di kwarta mo na. Day ta. Paggasolina ta dita. Manati gasolina yung boss. 150 lang. Anya, 150 lang ang ti gasulinam. Idinto ta 500 tintad ko kan ka. Kasapulan ang makabahuyak iti panakaabak ko. Agsubliak iji sugalan, apaman ang maitulod ka iji apartment. Anya, mapan ka manin makisugal. Sumardeng ka man, maditial daw ko ita. Bumabakan. Anya nga oras ka sumangpat. Nagadukat adam damage mo na. Ala, bumabakan ko na. Ayon jay oven dito'y kusina. Inya karsamot ni Joel. Ngam, sa dino nga'y tinangyakaran na. Sapay kagat-gatang ko day jay. Ni manang ko. Hello, Manang. Hello, Christine. Ayan mo ngay. Adaak dito'y apartment. Apay? Itay da kapay lang urayan dito'y balay. Apay, nalipata mon, a birthday ita da ito'y inauna ka anakam. Ah, ni Red? Katuan, 5 titawan na. Nagadun ti ubing kan bisita dito'y balay. Ala, nalipatak, Manang. Umay kayon aka ni Joel. Adda na pa na ni Joel. O di uray si kalaangan ti umay. Sapay rabiin. Adda nga tapay paglugan, ha? Ado a pagluganan dita. Umay kan, tane, birbiro kan na kato'y kaanakam. Sige nga, Rod, Manang. Ubing laang ti ag-birthday. Ngam nagado ti bisita kan sagana, Manang. Wan Ay, wan gayam. Thank you iti ginatang mo a cake ni Red. Tunggal makita na. Damagan na jay cake na. Iso nga ingat hanga kun, Ni, amin adimar ay, ada partner da. Si kaman laangan ti awan. Ay na, bay amon, Manang. Tauray awisak ni Joel. Di namot lakayan. Kabutang na kamin samot ngamin, akakabagyam. Mabain laang. Managbabain day jay? No tratuan na ka. Bugawan na kalatan. Kunampay alayat-layatan na kabay iti danog. Ay na, ididay jay, Manang. Di mo ipalubos, asaktan na kaday a tao. Tano inaramid na minsan, aramidan nan tumanan. Alabay amon day ta, siya kun ti aginaw, agin na nakakit diditan. Tulungan kan, Manang. Umay nakakadisukunan ni Joel ditoy. Di na maaramid day ta. Apay mo ta saan? Kasano, aday jay sugalan ita. Ay, kaasi ka matading ko. Apay ngan anusam ti makiden na iti kasta a klase a tao. Mabalin mo matlata asinaan no kayat mo, tasaan kayo mo't nagkasar, ken awan pa'y anak yo. Manang, Apay, mangnamna makakading agbalbaliw to ni Joel? Manon atawan nga agdandan na kayo, nagbalbaliw ka din. Saan mo, tananayon na paikit titibisyo na. Tano ag sigarilyo laang idi, ita ag sugalan. Kat no makiden na kalatakan kwa na, anyapay, timabalin na nga inayon itibisyo na? Ha, sigurado, agbabain to day jayan. Kunakken ka asan ka amabalin a pumanaw iti rabi.
Apay at tinubngar mo tibilin ko ka, ha? Birthday jay ka anak ka. Uray birthday na. Di ka mabalin ang pumanaw. No saan ka apalubusan? Katsi ka ngay. Pumanaw-panaw ka matlat na. Uray saan ka palubusan. Una ta lalaki ak. Sika, babae ka. Nung dada ka sa mapasamakin ka dita. Oh, Ad-ad da ang madanagan dito'y unig ti apartment. Taama nga, numas ad-ad da adakas ti mapasama kanyak dito'y. anya. Anya ti kunam. Ah! Sige, tungpaan na. Oh, apay adi mo ituloy. Saktan nak ta idarom ka at dagos. Christine, nakapanimit ka matmanan di talamisaan mo. Nagsakit ti ulo, friend. Nagsakit ti mata ka nagsangsangit. Nagsakit to'y puso. Kat, ingkag pa doktor Ay, amo mo no apay akas taterkrik naam ita. Ay, mabalin mat kat amaimbagan ka kadagiti an-an nayam no kayat mo. Diyak kaya tiyag tumari iti agas. Ti agas adakda kamatak. Kat kastoy. Aday wamon ni Joel. Sinaamon. Tapno mamimpinsan ama ikat dagiti sakit amarikrik nam. Nagrigat mat nga rod nga aramidan. Wan, pudno dayta friend. Ngem no kayat mo nga umimbag ka kadagita asakit mo. Aramidem ti imbagak, wan. Sinaam ni Joel. Hello? Saan ka madagas ita? Anya? Tapay. No kaano pa'y ngagtudtudo. Di nak madagas. At birthday nga rin kumpare. Dagasin nakbitan. Awan pagluganak nga agawid. Di ka kanima kawawat. Saan nga rin mabalin? Aglugan kan, iti konforme dita. Anya? Oh, nya nga paray. Inungtan na ka ni Mrs. Mo. Isukit diti inong taka. Di na mabalin nga ipilit kayat na. Nukunak asaan? Saan? Bilibakan ka paray. Sika talaga ti ari-ari iti pagtangan. Talaga mo ta siya? Hala. Agsya tayo nga rin na. Itatayo lang manan nga agkakadwa kahit. Wala ta birthday nga na. Happy birthday, pare. O anya, nakaawid kan, Christine? One friend, adda akong dito apartment. Ay, nasaya at matnugas na. Ay, nagpig sa titudo. Iso ang madanaganak para kan ka. Thank you, friend. Ay, ungayang. Nadlaw ko, awanan di electric fan ni. Anya? Ay, amangan mo't nga da sumsumrak di tabalay yung agtatakaw. Idi namin san nga aldaw. Diakon na sangpatan di oven ko. Ay, sus! Kasano daytan? Diyak pa'y narod na damag kini Joel. Iso ka di ti atapam? Ay, inan-ano na nga'y dagita agamit mo. Diyak ang mo, friend. Damagag to pa'y laang kankwa na iton sumangkol. Ay, saan kan samutan anatalgad dita, friend? Iso a pumanaw kalaangan. Iparabaw mo day tatinimplam akapik dita sang wanak. Nagbayag ka gagunggunay. Nasaya at mata na usawan kan. Adda damagag kan ka. Kanya mananday taya. Adda mapukpukaw nga appliances dito'y balay. Di nakpabasulan ah. Awan jay oven ko. Kalpasan na, napukaw mat jay electric fan. Awan amok dita. Asino kumati sa bali ang mga lakadagi jay no saan asika? Kadagiti amin ajak kayat. Ti pabasulan dak iti banag ajak inaramid. Jak kayat dayta. Nawatam! Pumanaw ka dito isang wanak. Ituloy ko tiyag kami. Makapamalas. Bigat abuwisitin nyo da tao. Sa anak pa'y lama pa nagtrabaho itaman. Taapay. Mabainak ka makita dakdag iti office mate ko akastoy. Limtag mat ngamin dagita matam. Apay, inan-ano na ka ni Joel? Agpukaw ngamin dagiti gamit iti balay. Namiti dinamag ko. Dandanin sinaktan. Kunaktupay kat.
Kinalanan sana inla ko, ta iso ti insugal na. Day tamat ti atap ko man. Kat, anya pa'y nga roter aramidam. Maano sampay akadan na ti kasta a klase a lalaki? Man. Ay nano siya, idi pa'y pinanawa kon. Awan serbina. Nangala ka laang iti tinartarakan mo iti mano atawan. Imbag kumamot no pag numaram, saan mo't nga rod. Panawa mon, tapno mamma minsan ang maikat na kita sakit tinakam mo. Hello, friend. Hello, friend. Saan ang pala asumra kita? Apay, masakit ka manan. Pumanaw ako dito'y apartment. Panawa mo ni Joel? One friend. Ay, kasta Ay, di mo baybay an asaktan na kaday ta lalaki. O sige, sumrek kan tulat ta no nakaakar kan. Umakar ka kadi talaga, balasag ko. One nana. Katjay ngay makitkita akad kadwam alalaki. Asawam ka di dayjay. Saan nana? Boyfriend ko lang. Kastagayam. Nagsamot dayjay iti chicks. Ay, amin san abisyo kat adaken ko na. Ay, nasaya at panawa mon. Mala, tulungan kan amang iruwar kadag iti gamit mo, balasan ko. Christine! Amok nga da ka dita balay damanang mo. Ha? Rumor ka, tagsarita ta. Nagkulitan ay dita tao. Pagkuray man. Awan dito'y balay mi ni Christine! Jack amo no sa dino tinapanan na! Ilim-lim man niyo, amok. Parwaran niyo, tagsarita kami. Pumanaw ka man dita? Tano saan? Mga yabak iti pulis! Pumanaw ka! Christine, Sumra ka kon iti trabaho. pagsarita ta ko ma. Amok, sinugsugan da kadag iti gagayim mo kin kakabagyam apanawan na. Agam mariknak ngay ayatan na pailaang. Ibaton nak! Mangrugita manan. Ikarit ngagpalpaliw akon. Ikatay kong dagiti bisyok. Sana kong nagsugal. Agbiro kak iti trabaho ka. Laging itak, Joel. Ngam napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan. Ala, pumanaw ka iti sangwanak. Kat saan kan nga agpakpakita iti uray kaanuman. Kumusta kan, friend? Nakaragrag sakak nga imadayukin ni Joel. Awanan ti sakit ti ulok. Saanan ana sakit ti pusok. Kan saanan alumlumtag dagiti mata, friend. When nga rod, friend, kas makitak, nagmayat ti auram itang. Agyaman na kadagiti balakad yo kanyak. Naagasan anamin pinsan dagiti rikrik na. Kat, matuloy nga rodan, dyan nabayagan a plan-planwan ta amangan iti Chinese restaurant. Siyempre, friend. Okay! Anya man asakit a marikrik na, rumbang a maagasan. Ngarod, nasken aliklikan, dagiti banag, amangyad adda iti sakit na, tapno agtuloy ti panagimbag na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang darabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 8. No bumaknang ka, babaan, iti panagpaanak mo, iti pirak. Ken pananggundaway mo kadagiti tao, maitad to ti kinabaknang mo iti tao anaasi, kadagiti na panglaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Manang Carla, kasapulak ti kwarta. Adda iti ospital ti anak ko. Amom ka di ti patakarak nga agpautang Carlito. Ada anak na no siyak ti agpautang. Amok manang. Ngam kapilitan nga umutangak. Taadda iti ospital ti anak ko. Ala, agperma ka nga rod. Agaramid ta iti listaan. Binigat ka nga umay singiran. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga agbayad? Nalawag? Uwan manang. Mano ti utangem, 5,000 kuma manang. agbalin a 6,000 ti bayadam. Katapno saan ka amarigatan? Umay ka singiran iti 300 iti inaldaw. Kat iti lasod ti 20 nga aldaw, nabayadam ton ti utang mo. Nalawag ka di? Kapilitan amanang. Tawan mo't sa bali a pagutangan. Apay dagito'y nagado nga appliances dito'y arubayan, Carla. Appliances dagiti nagtitiwod nga agbayad, tatang. Ay na anak, unay kameten, agrigrigat dalang arudan, ad-adda umpay aparigatan ida. Tatang, jak pilpilitan ida nga umutang. Isu dati mang pilpilit kanyak. Isu kapilitan apautangak ida. No adda ipautang mo, ipautang mulatan, asan anasken apaanakam. Isu nga rod ti business ko, tatang. Amuyo, ti kayat asawan ti business. Nagado dita mabalin a pagkwarta na sa balay. Daytoy nga rod ti kayat ko, tatang. Nalaklaka daytoy apagkwartaan. Ang mado ti marigrigatan, gapu iti kasta business mo. Ngam adulat tamo ti matulungak, tatang. Carlito, umay konsingiran ti hulog mo itangal daw. Pasensyakan manang Carla. Talagang awan na diskitarak itangal daw. Diyak mo't nagsardang agbirok iti pakipurdiyaak. Ngam, talagang awan timang purdiya kanyak. Manupay laang nga aldaw tinatinagam, ngam awanan pagtinag mo. Manang, awan mo't maaramidak. Sige, palabasak da ito nga aldaw. Ngam naskan a 600 ton ti ihulog mo inton bigat. Agsapol ka iti panghulog mo. Ay, sige manang Carla. Ta ikarigatak ti agdiskitar manan intun bigat. Idi pa'y kalman nga agberbiro ka iti pakipurdiyaam, Carlito. Apay aya, kaslag kasapulan ka launa iti kwarta. Adda ngamin utang ko ahulugan. Kat agungot ni manang Carla. No sa anak manan ang makahulog itangal daw. Apay mat ngamin nga imutang kakenkwana, Kasapulan nga road. Tana ospital ti anak ko. Ay, day takot tirigat na ita. Ay, padasam ti mapankin ni Madam Vivian. Ang mga noad da kayat na nga ipaaramid kan ka. Imbag day jay tanaasi kadagiti marigrigat. Kasta ka di, Olivia. Kasla strict tumot ngamin. Kan kasla kababain ti umasidagkan kwa na. Kasla istrikto laeng. Ngam nasingput day jay. Iso apadasam kit diti umasidagkan kwa na. Anya ti masapul mo, Carlito. Madam, mabain ako mga umasidag kada kayo. Ngam talaga akasapulak ti kwarta. Ang mga nuad da kayat yung ipatrabaho kanyak. Ta isupay ti tangdan ko pagbayad ko iti hulugan nga inutang ko. Apay ngamin akay kayat yu ti umutang iti hulugan. Napilitan ak, madam. Taadda ngamin iti ospital ti anak ko. Ala, sumurot ka kanyak. Taadda pagaikak kan ka. Ay na, agyaman ak, madam. Sigurado ngamin nga agungat ni manang Carla. Nujak makabayad itangal daw. Mano ka diti ka sa pulam. Tapno mabayadam ti hulog mo itangal daw. 600, madam. 600 nga rod ti ited ko atangdan mo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Ang adda nga rod ka ninyo ita? Kat ibayad mo mat tinasapulam. Adda pa'y matbagas mi, madam. Ayos day jayan. Agsida kami latan iti asin wanosoy. Ay, anya lakit din akin nakakaasi yun no kasta. Nala, mapankaag nateng kadagiti impamulak anat nateng. Ta isupay asidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay, madam. Talaga nasingpot kayo gayam. Kan uray umay ka manen inton bigat.
Taado ti mabalin ko nga ipatrabaho kan ka. Kabaalam mo ti agarado. Saan ka di? Urayan niya at trabaho iti talon, madama. Kabala ka. Imbag man, tada paghulog mo ita. Adda na si kanyak, manang Carla. Anya ti kayat mo asawon. Ada nang tadkan ka iti kwarta. Adda nang tad iti trabaho, manang. Nasayaat mo't nga rod. Tano saan ka makabayad? Ipabagkat kon ti TV o. Ha? Kasta ka di ti aramidem ka dagiti saan ang makabaybayad, manang. Ay katun sakon to ila ko dagiti appliances da. Tapno agsubli ti kwarta nga inutang da. Anti, pautangan dak man pa, ita saan pa yan nakapauit nila kay ko. Delay ka no ti sweldo da. Bayadak met lang adagos, apaman ang makapauit. Awan problema iti dayta kaanakan. Basta amo mati style ko nga agpautang. Adda anak na. Ah? Ni Auntie mo't, kasla sandak akaanakan? Saan yun apaanakan, tay sublik mo't lang adagos? Ay, sana mabalin Ella. Maturog ti kwartak no ipautang ko nga awan anak na. Anyamot ni Auntie. Nagbasit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Maasi kayo mat kanyak Auntie. Negosyo daytoy Ella. Saan ang mabalin aga po takabagyan kakatawanan anak ti utangam? Baliktad mat. Imbes ada kayo akabagyan ti mang tulong kanyak iti negosyo. Saan mat? Tada kayo paikit din ti mang lugi. Nukas na, saan mo nga intuloy ti umutang kini Antim? Sana naman paanakan naman. Nagbastit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Kakaasi ka mangyan anay. Kasanungay nga rod itan? Anusan min nga orayan ti sweldo nila kay ko. Agsida kami latan iti asin. Mapankalatan iti ayan ni Madam Vivian. Saan nga agpapautang dayjay? Ngumkit di, ikan na ka iti trabahom sa nakatangdanan. Kasta ka di manang? Ay, sige man nga rod. Padasak man ti mapan. Ay katwan tapno addamot igatang yu iti sidaan nyo. Saan kat nga agsida kayo iti asin? No kasta, kasapulam mo ti kwarta? Ay, wen ko Madam Vivian. Sa anak nga agpapautang. Nga mabalin ka nga agtrabaho. Tapno addatangdan mo. Ada ka di trabaho amay tadyo kanyak, Madam? Adu ati mabalin ko nga ipatrabaho. Mabalin mo ti agmula iti araradwen ni Carlito. Alaman nga rod, Madam? Mabalin mo pa iti agawis iti kaduam nga agkasapulan iti trabaho. Adu ti amok nga agkasapulan iti trabaho, Madam. Naala, mabalin nyo ti umasidag kanyak. Basta puwera utang, ta sa anak nga agpapautang. Ay, may mayatan asan kayo nga agpautang, Madam. At dalaang agrigat kami. Aglalo no paanakan niyo. Imbag man, ta saan ka nagparigat a nagbayad, Carlito? Kunak no maipada ka kadagiti daddo mga imutang a nagtiwod nga agbayad. Kanayon ngamin nga da ipatrabaho ni Madam Vivian kanyak, manang Carla. Kasta ka di. Dandanikan makabayad. Ang mga nukayat mo ti agri nyo, mabalin ka man na napautangan. Ah, ay, saanan manang? Diyak tumaulit umutang kan ka. Taapay mo't anak ko nam ti kasta. Una, tanagrigat ti agbayad. Kunam mo't akanayon nga da ipatrabaho ni Vivian kan ka. Di adda nga rod pangalaam iti ibayad mo. Awan pang usarak iti utangak manan kan ka, manang. Napilitan aklang idi tagsakit nga rod ti anak ko. Kaslasaan kamat unayin arumrumwar, Carla. Kanayon matan nga daka dito'y balayaw. Wen tawan mo't singirak, tatang. Apay, nakabayad da amin ayin. Wen tatang, awan mo't timayat nga umutang kanyakon. Ay kat awan siguro agkasapulan pa iti kwarta. Talaga nga awan siguro, tatang. Kat gapo daytoy ka ni Vivian. Tahapay ni Vivian, agpapautang ka di mait. Saan, tatang? Anya nga rod ngay.
Amin nga umasidagkan ko na nga agkasapulan iti kwarta, ikan na ida iti trabaho. Ay nagsaya atayin. Kasta ati tumulong iti pada a tao. Saan ket agundawayan ida. Ne, kasla ko na yumot ama ng gundawayak, tatang. Katun mat. Idi pa'y asa anak apabaw iti aramidam. Ngam natangken ti ulom. Gapu iti kinaman nagtulong yo, Madam Bibian. Nagadon dagiti trabahador yo. Immado nga agpaiso ti trabahador ko. Ngam, immado mati income ko. Pulos ajak pa'y nalugi. Tunggal agapit tayo kadagiti mulmula tayo, kat kanayon anapintas ti apit. Ken kanayon anangato ti presyo dagiti natang, Madam. Dayta nga ron ti pagyamyamanak. Kat sapay lakuma takanayon anapintas ti apit. Iti kasta, ad-ado kayo pa'y amatulungak. Masiguradok akanayon ang napintas ti apit, Madam. Ngamin, napintas ti panagpuspuso yo. Agyaman na, Carlito. Tatang, kaduandak man ama pa ni di ospital. Nay, apayay na nakaw. Kanayon nak ngamin nga agulaw. Kanayon matan nga awan ganas ko amangan. Ay, nasaysaya at nga agpaysong agpadoktor kan anak. Kaduandak nga rud atatang. Awan mo't ngamin exercise maw. Permi tilok magmaon. Ay, wan nga rud tatang. Ala, agrubwat ka nga raud. Takadwaan ka ama pa nagpa-check up. Damag ko nga agsubli-subli ka no ni Antim iya ospital. Ay, day tamat nga rod ti damag ko, manang. Sapay awan samot ti umut-utang kankwanan. Ay, awan na talaga Karma na siguro day jay. Suakas di tinagmambanagan na. Mapan mo matsarungkaran ni Antim iya ospital. Anya ko maaga po ngay. Idi siyak ti dumaw dawat ititulong kan kwa na. Pulo sa di na kasyan. Wen ngam Antim pay laang day jay. Apay anak ka umay kayo, apong. Pangaasim ka day, ela. Tasublatan nak amang bantay kini ante medya ospital. Lakaya kon. Sana ka makapuyat. Ala, bayan nyo, apong. Tasublatan kayo, mat. Di mo't ngaminin umimimbag ni antem. Amangan nukurang laang iti kararag, apong. Agkararag kumamit, Dumawat iti pamakawan kadag iti nagbasbasulan na iti napalabas. Ay, kanayon ko abagbagaan. Ngam di mo't dumngag kanyak. Sa anak mo't kat apabore ti aramidan na. Uray siyak, apong. Imasidagak ken kwa na ide ta na dili ti sweldo nila kay ko. Ngam kinunanakit di apaanakan na ti utangag. Awan kan uti ka baka bagyan. Ay, ita ka sa pulan na. Dagiti kabagyan na. Tag sakit ket nga ruday. Agyaman nak Ela, tay may naksinarungkaran. Nagpakpakaasi ngamin ni apong asublatak met nga agbantay dito yung ospital. Tamarigatan ka nung agpuyat. Maasiak makin ni apong iso nga imayak. Pakawanan na kumaela. No addaman nagkamalyak iti napalabas. Ay, sana siyak ti pagkidawam iti pamakawan, ante. Agkidaw ka iti pamakawan ti Diyos. Tapatsyak nga iso ti makatulong kan ka. Ela, Naglablabas kayo ngamin, ante. Uray marigrigatan dagiti tao. Karkaruan nyo ida parigatan. Kitaan nyo ni Madam Bibian. Uray baknang dayjay ngamsan nga agpapautang iti kwarta panakan na. No diket ikan na iti trabaho dagiti agkasapulan iti kwarta. O kitain nyo ita. Nakaghatang manan iti nakalawlaw adagana. Iso nga ad-ado manan ti kasapulan na at trabahador na. Kan saan aman ang gundaway? Agpasweldo iti husto. mabalin amadusdusa akitan ka anakan. Ngam ikarik nga agbalbaliw akon. Nulakit daging bagak. Agbiro kak iti trabaho ka na saysayaat. Kinapudno na. Diyak namin kayat ti agbanog. Iso ajay pangbiitan ti kayat ko apagkwartaan. Agbalbaliw kayon, ante. Iti kasta, pumintas mo ti kasasaad yu iti biyag, akas ka ni Madam Bibian.
Ti managtulong, ad dapay asumangbay ti bendisyon kankwana. Ngam ti manang gundaway, saan to anasaya at ti pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.
umasidagkan ko na. Anya ti masapul mo, Carlito. Madam, mabain ako mga umasidag kada kayo. Ngam talaga akasapulak ti kwarta. Amangan no adda kayat yung nga ipatrabaho kanyak. Ta isupay ti tangdan ko pagbayad ko iti hulugan nga inutang ko. Apay ngamin akay kayat yu ti umutang iti hulugan. Napilitan ak madam. Taadda ngamin iti ospital ti anak ko. Ala, sumurot ka kanyak. Taadda pagaikak ka. Ay na, agyaman ak madam. Sigurado ngamin nga agungat ni Manang Carla. Nujak makabayad itangal daw. Mano ka diti ka sa pulam. Tapno mabayadam ti hulog mo itangaal daw. 600 madam. 600 nga rod ti ited ko atangdan mo. Ay na, agyaman ak unay madam. Adda nga rod ka ninyo ita? Kat ibayad mo mati na sa pulam. Adda pay matbagas mi madam. Ayos day jaya. Agsida kami latan iti asin wenno soy. Ay, anya lakit din akin nakakaasi yun no kasta. Nala, mapan kaagnatan kadagiti impamulak anat nateng. Ta isupay asidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay madam. Talaga nasingpet kayo gayam. Kan uray umay ka manen inton bigat. Taado ti mabalin ko nga ipatrabaho kan ka. Kabaalam mo ti agarado. Saan ka di? Uray anya at trabaho iti talon madam. Kabalak. Imbag man, tada paghulog mo ita. Adda na asi kanyak Manang Carla. Anya ti kayat lo asawon. Ada nang tadkan ka iti kwarta. Adda nang tad iti trabaho manang. Nasayaat mo't nga rod. Tano saan ka makabayad? Ipabagkat kon ti TV yo. Kasta ka diti aramiden kadagiti saan ang makabaybayad manang. Ay katwan sakon to ila ko dagiti appliances da. Tapno agsubli ti kwartak nga inutang da. Anti, pautangan dak man pa, ita saan pa yan nakapaw itila kay ko. Delay ka no ti sweldo da. Bayadak matlang adagos, apaman ang makapaw Awan problema iti dayta kaanakan. Basta amo mati style ko nga agpautang. Adda anak na. Ni anti mo't, kasla sandak akaanakan. Saan yun apaanakan, tay sublik matlang adagos. Ay, sana mabalin Ella. Maturog ti kwartak no ipautang ko nga awan anak na. Anyamot ni anti. Nagbasit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Maasi kayo mat kanya ka, anti. Negosyo daytoy Ella. Saan ang mabalin aga po takabagyan kakat awanan anak ti utangam. Baliktad mat. Imbes ada kayo akabagyan ti mang tulong kanyak iti negosyo. Saan mat? Tada kayo paikit den ti mang lugi. Lukas na, saan mo nga intuloy ti umutang kini Antim? Sana naman paanakan naman. Nagbastit lang arudan ti sweldo nila kay ko. Kakaasi ka mangyan anay. Kasanungay nga rod ita. Anusan min nga urayon ti sweldo nila kay ko. Agsida kami latan iti asin. Mapankalatan iti ayan ni Madam Vivian. Saan nga agpapautang dayjay? Ngumkit di, ikan naka iti trabahom sa nakatangdanan. Kasta ka di manang? Ay, sige man nga ron. Padasak man ti mapan. Ay katwan tapno addamot igatang yu iti sidaan nyo. Saan kat nga agsida kayo iti asin? No kasta, kasapulam mo ti kwarta? Ay, wen ko Madam Vivian. Sa anak nga agpapautang. Nga mabalin ka nga agtrabaho. Tapno adda tangdan mo. Ada ka di trabaho amay tadyo kanyak, madam? Adu ati mabalin ko nga ipatrabaho. Mabalin mo ti agmula iti ar-araduan ni Carlito.
timpay laang dayjay. Apay anak ka umay kayo, Apo? Pangaasim ka day, Ela. Tasublatan nak amang bantay kini ante medya ospital. Lakaya kon. Saan ka makapuyat? Ala, bayan nyo, Apo. Tasublatan kayo, man. Di mo't ngaminin umimimbag ni antem. Ang mga nukurang laang iti kararag, Apong. Agkararag kumamot, Dumawat iti pamakawan kadag iti nagbasbasulan na iti napalabas. Ay, kanayon ko abagbagaan. Ngam di mo't dumngag kanyak. Sa anak mo't kat pabore ti aramiden na. Uray siyak, Apong. Imasidagak ken kwa na ide ta na dili ti sweldo nila kay ko. Ngam kinunanakit di apaanakan na ti utangag. Awan kan uti ka baka bagyan. Ay, ita ka sa pulan na. Dagiti kabagyan na. Taag sakit kat nga ruday. Agyaman nak Ela, tay may naksinarungkaran. Nagpakpakaasi ngamin ni Apong asublatak met nga agbantay ditoy ospital. Tamarigatan kanong agpuyat. Maasiak met ken ni Apong isu nga imayak. Pakawanan na kumaela. No addaman nagkamalyak iti napalabas. Hisan asyak ti pagkidawam iti pamakawan ante. Agkidaw ka iti pamakawan ti Diyos. Tapatsyag nga iso ti makatulong ken ka. Ela, Naglablabas kayo ngamin ante. Uray marigregatan dagiti tao. Karkaruan nyo ida parigatan. Kitaan nyo ni Madam Bibian. Uray baknang dayjay ngamsan nga agpapautang iti kwarta panakan na. No di ket ikan na iti trabaho dagiti agkasapulan iti kwarta. O kitaan nyo ita. Nakagatang manan iti nakalawlaw adagana. Iso nga ad-adu manan ti kasapulan na at trabahador na. Ken saan aman ang gundaway? Agpasweldo iti husto. mabalin amadusdusa akitan kaanakan. Ngam ikarik nga agbalbaliw ako. Nulakit dagimbaga. Agbiro kak iti trabaho ka na saysayaan. Kinapudno na. Diyak ngamin kayat ti agbannog. Iso ajay pangbiitan ti kayat ko apagkwartaan. Agbalbaliw kayon ante. Iti kasta. Pumintas mo ti kasasaadyo iti biyag. Akas ka ni Madam Bibian. Ti managtulong, ad-ad dapay asumangbay ti bendisyon kankwana. Ngam ti manang gundaway, saan to anasaya at ti pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalag, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Sound Effects, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Productions